Hello. Hi. How are you? Ah, what a wonderful weekend. Barman, I need drink. Save that lady now. They are coming to kill her. Save that lady now. They are coming to kill her. God have mercy upon us. And the Batera. I don tell you say anything wey concern me and girl for this year, my hand no dey. Put am be say like I know am before. E dey smoke igbo. Abeg, mind your business, make I mind my business. So I come drink in peace. Save that lady now, unless you die. Ah, eskele bebe tí ò lé bèbè. Hey, I no go even know. Abeg, give me. Every time I dey bring so many many things. Save that lady now, unless you die. Oh, which kind this? Wetin concern me concern this girl wey say make I say anywhere wey I go na so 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 trouble. I for stay house for my life o. Come, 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 come. Come, come, come. Fast, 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 fast. Stay here, stay here. Bend down, bend down, bend down, bend down. No talk o. Shh, shh. No talk o. Ah, Angels, I don save am o. Wetin wan happen now? Hey. Where the woman? Where that lady dey? Where the lady dey? Shh. How far? Check, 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 check that place. Oga, you see any lady for here? Where this woman come? This one wey just dey look like this. Wetin dey? Check around, check around, check around, check around now. Abeg, make call, make call. So we don't see anybody. Hello? For here. Madam, we no see the yellow girl wey say dey here na, the yellow girl wey say carry your husband now. We no see am for here. Ah, we don check around, we no see am for here o. Ah, person wey we dey see here na one, I no know if the man sef dey craze, abi him dey, ah, na one, abi the girl don turn to man. Ah, wow, I no see am here o. Madam, you go give us our complete money o. You no fit call us for business now, come dey give us wrong location. How far, we go comot for here before police go come carry us here. How far, make we comot, make we comot, make we comot. We no see am o. Ha! Thank God for this angel o. Yo, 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 yo. Oga, thank you. Hey, thank God o. Oga, thank you. Eh, eh. Wetin I go fit take compensate you now? Ha. Hey, wetin you go use compensate me? Well, you go pay me in cash and in kind o. Because if not be from you, you hear wetin dey talk. I hear everything. You sef, you dey go collect person husband. If not be me now, they for don kill you. So you go pay me in cash and in kind. Dey smoke igbo. Do not collect money from her unless you die. Do not collect money from her unless you die. Angel, Angel, why? Angel, why? See something wey I don get on a platter of gold. Ah, ah. Aye. Well, this life no in a way here, and there's always a way out. Wetin happen be say, I no go collect money from you again. Thank you. I no want anything again from you. But you too, when they go collect person husband, be careful. Next time, repent. Yes. No collect person husband again o. If not, anything you see, na you know. I don leave you go. Oga, thank you.